zao zany tsika ande ijiry hoe ina iza hoe kigo zany ohatrotry nahoana fomba fiainan'ny kigo zany andraso ary fa hoetiko anareo. Wakalam. Mo serviteur tety. Kigo. Mba afaka hoe mba tantarainao aminay ve inona zavatra nanamarika anao indrindra tamin'ny fiainanao? Nampalahelo za tena navesatra tamin'ny fiainako tamin'ny fahafatesan'le rahalako zany. Ya za tegna mahafantatra ary mahay ny momba ny kigo satria zay rolahy de tegna ologno mpinamagna hatramin'ny mbola hely tany tany suitaigny zay spécial 5 zay nitarikinay tany any suitaigny na tonga zay niaraka nana mizikizisika zao mbola tsy misaraka izy mitsy bateranay ary za nampianatra zay amponga mpinamaziminay amponga fa tsy batera zany fa amponga gnarany zay gnarany aminay zay fatry sofiagny fa tonga to amin'ny tany mivoatra izy lasa batera zay nahay izy avy teo mbola miaraka fo zay tsy misaraka. Za tamin'ny voamarena hitako ianao vao fo nanao metimety hitako hoe hitako daholo zany tsy hoe nanao zavatra rehetrarehetra hoe ahoana fa hoe mba misakitako fotsiny fa ny zavatra tena tsikaritra kigo ihany no nanajoan'ny studio anao fa maninona hoe kigo ihany nanao anazy au lieu de hoe mpanampy nanao anazy. Ya izy io zany tsy avelako mpagnampy magnadio ao raha vao tsy za technicien de voatery zany aleko mitsy zaho mikitiky azy satria raha izy koa zany manao an'io ndraindraiky izy tsy tandrigny tsy hainy mitsy ny hoe inona mahasan'ity zavatra ty izy tsy tandrigny izy ka leo zany za technicien mitsy zany magnadio sady za am'izay fotoagna zay afapo za. Ok, mbola misy raha ambarako anao ato. Ino eky zany niany? Ty ato zany ny studio ato zany ny karazagna bureau nahy zany ty. Bureau blindé. Ya, izy ty ndraiky mbola ampanamboaragna zay aminazy ty fa mbola tsy tegna vita tanteraka zany ny ato. Andazo, atsika andeha hijery no zavatra anatin'ity bureau blindé ty. De ato ndraiky zany ato le ny ologno zany rehefa magnano prise ohatra hoe mihira izy raha ohatra ka hihira agnano prise vocale ato zany ave na mity agnano prise batterie zay ohatra hoe hitendry gitara izy na hitendry raha de mba afaka mandeha eto fogna zany izy mitendry am'le ambadiky amin'ny fandraisako le olo eo zany tetiky zany za rehefa karaha ohatra tamaraindraigny wakalam. Mo serviteur tety. Ya, karaha ohatra tamaraindraigny zany zaho miala avy ao mandeha ry de miditra amin'ny studio zany za de fa eto tsendrika alohany zany andeha ry amin'ny machine ry zany mitendry le eto zany za na eo amin'ny antsasakadiny eo na rehefa tegna chauffé za mety lera raiky za tsisy namagna ka le raha hely zany mba tazotazominy hely amin'ny alalan'ity zany le izy am'zay tsy very. Tanareo fa nafana de nafana mitsy ny batterie nataony kigo teo ataoko ngamba nareo aneto katranany mba tena nafana otrana alo tena ambiance be karaha faly mahita namana fo ya anatiko tena tiako mamangina satria mahafinaritra zako mandeha aminao ata magnino tiako zany ko mandeha aminato mikoragna raha avy an-tanàgna tegna normal zay itiavako anao baka. Hago za hoe gagno vatanana isoma mari fihe sentiri no fihe sentiri no soma miaraka aminay manafolahy tsisy miala banja ataova marere manafo be iny sentiri fihe sentiri no salaky maresaka aminay agny zatsela miratiako alotsika nde isoma
sentiri sentiri soma miaraka aminay manafolahy tsisy miala banda ataova marere manafo be iny sentiri sentiri atsika jiaby misotisoty sady mandrombo misotisoty sady mandrombo misotisoty sady mandrombo hojona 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 hop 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 danse salege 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 hop sentiri soma miaraka aminay manafolahy tsisy miala banda ataova marere manafo be iny sentiri sentiri ikory manafoko mandesa lege manaraka moramorana evijiaby gango matananga misosomabale sentiri soma miaraka mikigo zalaby tsisy miala banda ataova marere manafo be iny sentiri agnapo amizay tagna jiaby tagna rombo tagna jiaby agnapo tagna jiaby eba salegy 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 toana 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 eba fampitagna tsika niany mibirotsika lambahoany mivahany sentiri olo jiaby misotisoty za tô tsy ala eto mibirotsika lambahoany mivahany sentiri olo jiaby misotisoty za tô tsy ala eto mibirotsika lambahoany mivahany sentiri olo jiaby misotisoty za tô tsy ala eto zahay tsy ala antsika jiaby misoma baly ko agnano kawity za tô tsy ala eto ko agnano baly zahay tsy ala mangitagitaka vody be ko mandisa lekinay mafana antsika jiaby iaraky isoma kaza misy miala ba nampayavy nany lelahy na tsaiky na olo be antsika jiaby iaraky isoma antsika jiaby iaraky andrombo rombo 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 miaro tsika niany aviano ako agnano zahay mafoakary tsy mitsoaka zahay mahay toujours mandresy misoma zahay mba magnano zahay nahavitagna salegy hamparesaka amitsika eto tsy mahay tsara saleginao ataova tsara kaoitrinao antsika jiaby iaraky isoma antsika jiaby iaraky andrombo tô saleginay mafana aza misy miala banda aza misy miala mamba antsika jiaby iaraky isoma antsika jiaby iaraky andrombo zabogagna vetanagna jiaby tsisy miala alefa raha mangitika amizay salege mibirotsika lambahoany mivahany sentiri olo jiaby misotisoty za tô tsy ala eto mibirotsika lambahoany mivahany sentiri olo jiaby misotisoty za tô tsy ala eto mibirotsika lambahoany mivahany sentiri olo jiaby misotisoty za tô tsy ala eto trano tsy malaimbahiny de ohatran'izay koa any amin'ny kigo tsy malaimbahiny ao amin'ny kigo ndraindray moa misy zany de vahiny tampotampoka ndraindray kosa moa de misy namana tonga ohatrohatran'izay de zay zany tiako tenena aminareo hoe kigo tsy malaimbahiny vahiny tampoko izy zany rahalahiko zany izy moa Jean Rigaud izy fa ela nalazagna de zahay roa moa zany gnisan'ny tegna mikirakira amin'io studio io sady zahay moa zany efa producteur zany
GR Pro faly mahafantatra amin'ny Jean Rigaud faly mahafantatra Jean Rigaud sy Kigo tovitovy zany araka ny lazainy ty moa zany mbola miaigna agnatin'ny kanto zany zahay hatramizao miezaka koa hagnatsara nefa vitanay tsy mba manao sakafo zany mihitsy fa miandry panampy miandry madama ohatrana aloha zao za curieuse be mialatsiny amin'ny teny vahiny za curieuse hoe tiako fantatra fotsiny hoe asa ve Kigo mba manao sakafo tsy zany magnano sakafo fa misy mpanampinay zay ao izy magnano sakafo satria raha za magnano sakafo tsy arako zany satria za zany isan'andro za amin'ny studio fogna zany fiainako za aloha raha za mahandro matetiky raha roa zany tena matetiky resiko raha za mahandro soit izy tsaramaso miaro hena igny zany fa tiako hatry zay tsaramaso miaro hena tsara zany maheno zany zay Kigo mahandro tonga de efa hoe tsaramaso hena zany zay de ve koa zany raha miala tsaramaso hena koa za tiako be koa zany magnano hitanao le totokena zany aharo feliky matetiky tisama zany tegna tiako aharo tisama izy de tsy atao be rano izy fa somary ritritry igny koa tiako raha roa zay tiako zay raha za aloha matetiky mahandro de matetiky zay raha fa hainy madameko zay fa hainy zany za koa refa rano mahandro matetiky re fogna refa miady zany zay allo izy zany technicien ao amin'ny lakozia ao Kigo defa zay totokena defa zay zany eo zay matetiky fataoko ary Kigo zany any fatafantatra Kigo zany ngamba sport Kigo non za zany bokobokona daholo za zany magnano sport fa za zany tegna tiako ndray koa zany le bata poids magnano any hely ty satria za zany ty mbola fony za mbola batera zany de tsaratsara zany anao hampy reto satria raha tsy hampy reto anao malaky reraka zany anao reto zany mila hampy tsara reto Kigo ve poids ihany batany Kigo sa zavatra zany poids ihany za tsy zavatra poids ihany ohatrana zao zany mety zakany Kigo ohatrany matanjaka be zany raha za zany anao faninanana amin'ny Kigo de mety ho resiko ihany izy amin'ny Kigo manokana zany hony raha tsy manao sport izy vao maraina de tsy manomboka ny tontolo androny Kigo zany moa anisan'olona tena tsy fanatanjahantena de aminazy manokana hony ny fanatanjahantena midika hoe fahasalamana fantatrareo zao hoe ohatrohatry ny ahoana amizay hoe Kigo zany iloma Kigo azadiny fa za mbola miandro tsaramaso hena sy le totokena sy inona moa izy teo tisama veloma daholy